Nakuha ni Diego Miguel. Binigay kay Aldrin. Aldrin. Binigay kay Aldrin. Aldrin. Calvin. Calvin. Binigay sa kuya niya. Clarion. Clarion. No good. Nakuha ni Aldrin. Aldrin. Binigay kay Penpen. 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 Binigay kay Aldrin. For 3. No good. Nakuha ni Aldrin. Nabitawan ng bola. Calvin. Nabitawan ng bola. Kaso nakuha niya ulit. Binigay kay Clarion. 15 seconds to shoot. Berto. To Clarion. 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 Foul. First personal foul. First team foul. Ayan na nga. Walang nagtirikan. Pangalawang tira. Wala pa din. Nakuha ni Ben. Binigay kay Diego Miguel. Diego Miguel. No good. Nakuha ni Bongbong Abad. Abad. Abad nagmamadali. Binigay sa Ella. Kay Calvin. Pass to AC for 3. No good. Nakuha ni Arkin. Binigay kay Aldrin. Aldrin. Bilaga. Pinasa kay James. No good. Nakuha ni Diego Miguel. 2 points para kay Diego. Anak ko wala. Bongbong. Nag-dribble. Binabantay ni Penten. Bongbong sidestep. No good. Nakuha ni Aldrin. Aldrin. Nag-arpapasaan. Binigay kay Penten. Binigay kay Diego Miguel. Pass to Aldrin. Bilaga si Ella. Aldrin. No good. Nakuha na Balibin. Aldrin. Binigay kay Arkin sa ilalim. Arkin. 2 points para kay Arkin. Binigay kay Abad. Pass to Calvin. For 3. No good. Nakuha ni Arkin. Pinasa kay Penpen. Binato kay Diego Miguel. Masyadong malakas. Binigay kay Aldrin. Tatlak. Binigay kay Diego. 10 seconds to shoot. Diego. Binigay kay Arkin for 3. No good. Nakuha ni Aldrin. Pinaltag si Clarion. 2 points para kay Aldrin. AC. Binigay kay Ella, pinalik kay AC pa din, umigot, pow! Wala na parang tira. Ella, binigay kay Calvin, pow! Pinalik kay Bongbong, pinapatay kay Diego Miguel. Bongbong. Binigay kay AC step back. Pass to Ella. 8 seconds to shoot. Pass to Bongbong for 3. No good. Nakuha. Diego. Binigay kay Aldrin. Diego. Pass to Penpen. Pass to Arkin. Binigay sa gitna. James. No good. Nakuha kay Aldrin. 2 points para kay Aldrin. Ganun kayo. Bobo. Binigay kay AC. For 3. No good. Nakuha ni Aldrin. Binaga si Claro. Naagaw ni Ella. Step back. No good pa din. Nakuha ni Penpen. Binato kay James. Miranda. No good. Nakuha ni Diego. 2 points para kay Diego. Calvin. Binigay kay kuya niya. Clarion. AC. Binigay kay Bongbong. Side step. 2 points para kay Bongbong. Nice one, be. Binigay kay Arkin for 3. No good. Nakuha ni Clarion. Nagbawa ng bola. Binigay kay Bongbong. Pass to AC. No good. Nakuha ni Alice. Foul. Ella. Marky. Binigay kay Aldrin. Pass to Arkin. 2 points para kay Arkin. Wala. Clarion. No good. Nakuha ni Aldrin. Nabitawan ng bola.
Miranda. Bobong na mamagaling. Bobong. Tubong. Foul. Pasok ang Panginoon. Marky. Binalagay Marky. Pass to Arvin. Bilis bola, To Marky bilis. again. Pass to Miranda. Bertrand. No good. Nakuha ng Arvin. 2 points para kay Arvin. Bertrand. 3 points para kay Bertrand. Talaga, ginagawa ng dalawa. Binalik sa kapatid niya. Carmen break. Carmen break. Papasala. Pass. Wala. Marky. Binigay kay Miranda. Binalik kay Marky. Tumira ng 3. No good na kawan ni Galvin kaso naagawan ni number 3. Ella, binigay kay Bong. Foul! Pasok ang unang tira. Pangalan tira. James. Binigay kay Napoles. Tumira na napakalain. 3. No good na kawan ni Olarte. Binigay kay Glass. Apat. Nagigibal. Bong. Binigay kay Clarion. Deleon. Pass to Ella for 2. 2 points para kay Ella. Diego Miguel, binigay kay Miranda. Pass to number 3, Diego Miguel, binigay kay Miranda. Tumira na napakalaking press. No good na kawa ni Olarte. Binigay kay Bongo. Binigay kay Calvin, Yasobo. Binigay kay Tele, Olarte. No good na kawa ni Aldrin. Binigay kay Arvin. Pass to Marky. Dalawa. Pass to Abad. Binigay kay Olarbe. Take. Olarbe for 3. No good na ako ni Marky. Oroso. Marky. No good na ako ni Pass to Napoles. Binigay kay Calvin. Dalawa for 3. No good. No. 8 seconds. Miranda. Binigay kay Napoles for 3. No good. Nakawa ni Andrew. Binigay si Andrew. No good again. Nakawa na Bongo. Baba na. Taas kamay. Bongo. Binigay kay Clarion. 2 points para kay Clarion. Bawi, kalma. Binigay kay Miranda. Pass to Arky. Binalik kay Miranda. Pass to Marky sa gitna. Binigay kay number 3 for 3. No good. Nakawa ni Ella. Binato sa kalaban. Ha? Bakit? Galing pa sa'yo na. Bakit yung madam? Aba. Bakit baboy? Nagtakay ng bola. Binato sa kampi niya. AC. Pinakadalawa. AC. 10 seconds shoot. Pass to Oroso. 31 seconds. Abad. 2 points para kay Bongo. Marky. 30 seconds. Miranda. Foul. Loose ball. Pasok ang unang. Pasok pa rin. Taas kamay. Binigay ang bola. Binigay kay AC. 2 points para kay AC. Pasok ang 5 seconds. Binigay kay Aldrin. Tira. Gaps for 3 and 2. Baby. Bola. Red.
Binigay kay Alvin. Alvin, kumanda. Nawa, Sebo. Number 3. Nobu. Nakawa ni Bombo Aba. Aba. Bombo. Tumira na makalaan 3. Nobu. Nakawa ni Calvin. Foul. Arki. Tama. Two, Calvin for 2. 2 points lang. 2 points. Pwede. Hindi mo lang, ay, kahit na lang naman. Pass to Aldrin. Turot. Bobo. Bigay sa gilid. Back to Bobo. Bobo. Bigay to Gats. Pasa kay AC for 3. Bobo. Bago ni Arvin. Bigay kay Martin. Pass to Pepe. Pepe. Foul! Morata. Pepe. Bigay kay Arvin. Arvin. David. Bumalis. Arvin. Piano. Seko. Games. Bigay kay Morata. Master Mal. Bull. Glorio. Glorio. 2 points para kay Glorio. Morata. Bigay kay Arvin. Pass to number 99. Pass to Antonio. 2 points para kay Antonio Aldrin. Bobo. Tumira ang 3. Nobu. Nakuha ni Arvin. Pinasa kay Bombo. Nakuha ni Bombo. Nobu pa din. Kalma. Nakuha ni Miranda din. James Miranda. Ikot-ikot ang bola. Arvin. Arvin. Foul! Dante! Foul! Ah. Pasok ang bonus shot. Calvin. Bigay ni AC. Nakagawa. AC. Puwas sa gitna. Nabitawan bola. Binigay kay Ella. Nobu. Nakawa ni Arvin. Binigay kay Jacob Miguel. 2 points para kay Jacob. Bigay Nando. Pass to Claro. Nobu pa din para kay Claro. Nakawa ni Alvin. Arvin. Tres. Nobu. Nakawa ni Jacob Miguel. Pass to Alvin. Alvin, hindi mo. Nobu pa din. Nakawa pa din. 2 points para kay Alvin. Era. Bobo. Migo. Nobu. Nakawa ni Alvin. Yan. Pass to Pepe. Binigay kay Napoles. Pass to number 99. To Napoles again. Napoles. Binigay kay Pepe. Pepe shoot. Pepe. Pass to Martin. Nobu. Nakakuha ni Pepe pa din. Pass to number 3. Pepe. 4-3 sa shoot. Laro. Magmamadali. Laro. Blanca. Tumira ng 3. Nobu. Nakakuha ni Pepe. Inistan na agad Pepe. Binigay kay Jacob Miguel. Pass to Miranda. Pagpagpag. Warning for penalty. Binigay kay AC. Pass to Bombo. Skibera. Bombo. Pass to JJ. 2 points para kay JJ. Morata. Balik kay Morata. To number 2. Miguel. Pass to Aldrin. Umnido. 2 points. Bombo. Binigay kay Calvin. Pass to Claro. Nakitaan ng bola. Morata. Balik kay Miranda. Traveling by
napakasipag. Calvin, binigay kay Ella. Ella, naghanap papasan. Ella, tumira ng tres. No good. Nako ni Calvin. Calvin, binigay kay Ella. Taas kamay. Ella, pass to Bongo. Good. Bongo. Bongo, nabitawan ng bola. Bongo pa din. Binigay kay Calvin. Calvin, Bongo. Lang yan. Bawi-bawi lang. Mamaya ka lang yun. Tatlo na foul mo. 10 seconds to shoot. Number 99. Claro, kumanda. Claro, nabot. Nakuha ni Aldrin. Kalma ka na. Aldrin. Binigay kay Jacob. Jacob Bukel. Jacob, nabot. Nakuha ni Bongo. Bongo, ano na? Bongo, abad. Blocking foul. Calvin, pass to Bongo. Bongo, dribble. Bongo. Pwede sa ilan kay Marky. Marky, 2 points para kay Marky. Calvin. Binigay kay Ahmad. Bongo pa din. Binigay kay JJ. Lario. 2 points para kay Lario. Aku. Binigay kay Pepe. Balik kay ako. Tumira ng rest. Wala. No good. Calvin. Binigay kay Ella. Tumira, palpal, nakuha ni Pepe. Morata. Pero masyadong malakas. Olarbe. Binigay kay Calvin. Binigay kay Clario na agawan ni Andrew. Andrew, kapitan. Calvin, pink na naman. Binigay sa uwi niya na kapitan. Calvin, binigay kay Taas Bongo. kamay. Pass to Ella, pumira ng tres. Airball! Ardi. 2 points para kay Ardi. Bongbong na madali. Bongbong binigay kay Clarion. 2 points para kay Clarion. 20 seconds para po tayo sa shot clock. Gamit oras. Ardi. Wala na shot clock. Tumangi. 10 seconds. Foul. Foul! Marky. Tawag pa din. Marky. Ala, Bongo. Walang foul. Bega Olarbe. Tira. Arky, binigay kay Marky. To Pepe. Hinanawan ni Glass. Pepe, binigay kay Antonio. 15 seconds to shoot. Antonio, 10 seconds shoot for 3. No good. Nakuha ni Abad. Bongo naman. Abad take. Binigay kay Calvin. Calvin lumigos. Dribble, pass to Bongo. 10 seconds to shoot. Bongo. Kamay. Bongo lumigos. Nabitaw. Kalma, Ate. Ni Bobong. Napakasipag. Bobong. Pinatakaklayo. De Leon. Easy. Jacob again. Jacob binigay kay Arky. Tarabilo.
Kamay, kamay. Aba, Trion. 15 seconds shoot. Kamay. No good. Kalma, kalma. Time. Pasa. Morata ng Arki. To Morata again. Morata, pay. Pass to Andri Antonio. Pay. 2 balls. Kamay, kamay, Jacob. Bobo. Bobo. Nabita na bola. Pace to bola. Pepe. Pepe. Yung dribble. Pepe. Pinapatay na Yas. Pass to number 3. Pass to Andri. Pay. Andri. Pass to Ben. 10 seconds shoot. Jacob Miguel. Pass sa gitna kay number 99. No good. Nakuha ni Ella. Binigay ni Clarion. Clarion. Kumanda. Clarion. Tubos. Para kay Clarion. Rally for South Studio. Pepe. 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 Binigay ni number 11. Nabitaw ng bola. Boko. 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 Binigay kay AC. AC. Bang! Bang! Taas kamay. Baba na. Pin nyo doon. Pass to number 72, Miranda. 2 points para kay James. Bobo. Billy Lario. Kumanda. Lario. Foul! Marky. Sarap kay Ronek. Logo para kay Jacob Miguel. Up. Galing na ba? AC. AC. Nagod na kawali number 72, Miranda. Gamit oras. Miranda. Binigay kay Arkin. Arkin. 2 points para kay Arkin. Bongo. Dribble. Bongo. Bongo. Binigay. Binigay kay Clarion. 2 points. Bawi na. Pepe. 2 points para kay Pepe. Oy. Pepe, tinatakan mo siya. Bongo. Bongo. Binigay kay Calvi. Calvi. Nabitaw ng bola doon kay Jacob Miguel. Masyadong mala. Calvi. Binigay kay Efu. Binigay kay Hela. Asa na bola ni Jacob Miguel. Pass to Pepe. Kalma. Pepe. Pepe. Binigay kay Marky. To Jacob Miguel. 15 seconds to shoot. Ano? Arkin. Bale po. Boko. Boko. Speed. Boko. Taas kamay. Nono pa din. Nawa ni Morata. Pepe. Pepe. Binigay kay Arkin. 2 points para kay Arkin. Boko. Boko. Kamay, Binigay taas. kay De Leon. De Leon. Nabud. Nawa ni Pepe. Binatom. Binatom kay Jacob Miguel. Umigop. 2 points para kay Jacob Miguel. Taas kamay. AC. AC. Binigay kay Calvin. Calvin bumalag. Logo. Nawa ni Calvin. Napakasipat. Binigay sa ulo niya. Nakitawa ng bola. Pace to ball. Morata. Binigay kay Orozco. Nakuha ni Orozco. Binigay sa gitna kay Andri. Kinandag si Calvin. No good. Nakuha ni JJ. Bawi, bawi. Clarion. Clarion. Nakuha ni Clarion. Kamay, kamay. Clarion. Clarion. Pasa. Nakuha ni Eddie. Calvin.
Binigay AC. AC sa center point para AC. Marky, binigay niya Andre. Andre. Binigay kay Jacob. Pass to Pepe. Pass number 99 sa ilalim to number 72. Rebound para kay James Miranda. Kali. Crossover. Kali. Binigay kay Gax. P. To Olape. To AC. 10 seconds shoot. AC. To Kali. Kali. Kalma, lamang pa kayo. Ganyan Pepe. oras. Binigay number 99 sa ilalim. Nagod na kuha para ni Marky. Pass to Take your time. Andrew. Pass to number 2, Morata. Morata to Andrew for 3. No, hit pala yun. Gravity. Claro. One touch ball. Claro. Andrew, binigay kay James. Masyado palaman. Taas kamay. Yes. 3 points para kay Pepe. Gamit oras. Take time. Pepe. To Andre. Nagot pa din. Nakuha na ako ni Calvin. Calvin. Oh, gamit oras. Binigay kay Jacob Miguel. Pass to Andre. Binabaga si Clario. Nabitawan ng bola. Nakuha ni Gax. Yan nyo na. Binigay kay AC. Nawala sa Peru. James. Pau. Calvo. Pen. Binigay kay Marky. Nabitawan ng bola. Barbie ball. AC. Pasok Gax. Bawala. Binigay kay AC. Walang foul. Kalma. Marky. 35 seconds. Gamit oras. Gamit oras. Diego. 30 seconds. Diego. 10 seconds shoot. Morana. Pass to Marky sa ilalim. Rebound. 15 seconds. To AC. No good for them. Foul. 5 seconds. Matagal pa. No good for them. Andre! Ito talaga, hindi mo pinasa. Wait lang daw. Antonio. Bakit niya para kay Antonio? Bongga abad. Sumunod siya. Nulod na ako ni Antonio. Rin, pasa. Kalma. Antonio, pass to Miranda. Sumunod siya. Traveling violation para kay Miranda. Ano yun, be? Taas kamay. Pass to Gax. Pass to AC. Nawali. Gax. Pass to Ella. Masih niya para kay Ella. Dito ko patulog ba? Number 11. Napoles. Pass game para kay Napoles. Antonio, sulap-sulap. Nubo na ako ni Pongwapan. Baba. Foul. Antonio, pass to Pongwapan. Sulap. Nubo na ako ni Antonio na ako ni Gax. Pass to Pongwapan. Pagi. Nubo na ako ni Miranda. Foul.
time, Jacob. Jacob. Take time. Pasi Berada. Berada. Diretso ka na doon. Berada. Smack shot. No good. Nobody. Berada again. Pass to number 9. Ano yun? Traveling. Pass to Ella. Ella. Pass to kumabaan na ni Jacob. Jacob. Pass to Jacob. Jacob. Pass to Jacob. Bilis. Ay. Number 99, Nagulo Soras. Quiet. Nagulo Soras, number 99. Kasu, Napoles, Napoles. Basilya, Palay Napoles. Gas, Gasuela. Bakit ka Ella, na? Basilya, Palay Ella. Take our time. Number 99, pass to Antonio. Pass to Jacob. Pass to number 99. Number 99, pass to Merado. Bago na wali, JJ. JJ, nagkakamali. JJ. Ayan yun na. JJ, bago na wali, Antonio. Antonio. Gamit oras. Antonio. Antonio. Pass to Jacob. Pass to Napoles. Napoles. Pass to Miranda. Miranda no good. Miranda again. Pass to Gabalay Miranda. Ang score natin ay 60-77. Pwede mapan. Kamay, kamay. Pwede mapan. 15 shot Pwede clock. mapan. Pass to Antonio. Antonio. Iwas foul. Kaya mo na. Baliktad na lang yan. Baliktad. Yan, tama po yan. Tama. Tama po, 47 oh. Kailangan. Antonio. 3 seconds violation. Pass to pass. Yan na. Nolo na wali. Antonio. Antonio. Pass to Miranda. Oh, ayan nyo na. Ayan nyo lang. Ayan mo lang, Alvin. Pass to Ella. Ella. Nolo na wali. Cat. Nolo na wali. Cat pa rin. Cat. Superpal. Na wali. De Leon. Foul. Okay lang. Tira. Nice. Was another 5 minutes and 20 seconds. Antonio. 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 Pasa, 10 seconds. Antonio. 10 seconds. Paso. 5 seconds. Pass and shoot. JJ. Ayan nyo na, ayan nyo na. JJ. JJ. Nawani. Jacob. Sige lang, Jacob, ikaw na. Jacob. Jacob. Pass to Miranda. Pass to number 9. Pass to Antonio. Antonio. Novi. Novi. 29. Napoles. Joshua Piantero. Napoles. Ayan mo na. Napoles. Pass to Antonio. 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 Pass to Paul. Pass and shoot. 5 seconds. Second. Shoot mo na. Pass to number 2. Jacob. Shot clock violation. Pass to Napoles. Pass to Antonio. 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 10 seconds. Pass and shoot.
agad. Tulong agad. Hayaan nyo lang, hayaan nyo na. Hayaan mo na. Oh, take time. Narrada, pasti na Torres. Tobol. Pasti Gamit oras. Gamit oras. Jacob. Gamitin yung oras. Pasti Narrada. 2 points para kay Narrada. Bola. Pasti berkembang. Gamit oras. He was foul. Hayaan nyo na. Sige, Jacob. Na. Score, score. Pasa mo na lang. Hayaan mo na. Ikaw na, ikaw na. Tira. Kamay, kamay. Huy. Happy birthday!